Hello, ka channel minor thil sak ching tu te in chunga long thu ka soye tun chung video chu skincare lo lampang thil dang dai long thu soina lampang ani dona giveaway kan ti don ni ka channel 10k subscriber kin lom na le thale December ni ko hi ka birthday nia ka birthday le YouTube channel a 10k subscriber kan he kin lom nan giveaway cheng sing khat man hu skincare products kan nei don ni alem te karon tilanga amma sain kiang te skincare chunga le SR cosmeceuticals te chunga lom thu ka soidua products kiang te skincare hianin an serum pathum an products zong ti mayan milon pe a chuanin hemi ka giveaway tur den sen hian an chunga ka lom khop maya SR cosmeceuticals te point an products chumi chu ka due ka vati ho kha milon pe nala an chunga lom thu ka soi tak me boka ti chuanin giveaway hi zanina chang ain chan dona ma se Instagram lama khan mesa.skincare ti kha lo follow la kha ta khan post ka siam dona chuta chang chuanin a rules tele enge giveaway tel thei dan turte a rules se kha chia tu rom dona tin Instagram lama tel turani ti mai ang Instagram ma Instagram lama thalak te ka post na chuta chuanin rules om dona chuta chang chuin ron tel don nia Instagram la khoi ngai lo te po khanin in lo khoi pha ve angai don ni chu lo manin don du chuan ti chuanin giveaway hi December ni som pani thleng atel thei dona chuanin December ni som panga result kan puang don ni chuanin soi tong khanin Instagram lama in lo en chun som tonga alom man te hi kan soi lang ve shimanga pakhatna ka ron da hi melasma hyperpigmentation care en kon nan do le ka da ve nia ka rem khom ve nia chuanin panina tura ka ron ti hi acne prone skin mo marbol chitan khan ani le chuanin pathumna loman hi for dry skin tan de ka ti nia dong du chueng pon ni theya chu kan soi lang ve shima ti chuanin palina hi anti aging lampang ani dona chuanin pangana hi sensitive skin dan de leka ka ti ve nia chuanin parukna hi my glow set na vitamin C cream te mo achanu tuka aboma te nangin achate me nia hi achunga khomi mo hui no set na te vun glow pet na te ni dona abom te ang huain achunga mi thania chuanin in lo tel vekanga lo tel vek tu point ka som chewa chuanin ron tel vek kula in chian te po lo shilula lo somula chuanin lo mani dong cheu to in du sang na ka han chu all the best